Ne daju mi da te volim, da ti stopim. A šta je ovo sad bilo, Bože dragi? A šta je ovo, Bože dragi, jesme krenuli, juče mi pukla guma sa ljubavnicom, krevet danas na auto, a maj. Brate, imam problem, pukla mi je guma, kako bi to mogao riješiti? Pravog si našao, ja sam ti zato majstor, trebaš puhat u auspu. Jesi ti siguran da to tako ide? Jel to benzin u tebe? Jes, brate. Onda je sigurno, ja sam imao takav slučaj, sam ti puši. Ništa drugog, hvala ti puno, idem ja probat. Halo, kratki, šta radiš ti tu dole? Evo pušem u auspu da naduvam gume. Pa i što je normalne, nikako. Pa što, jel se ovako ne duvaju gume? Ma duvaju, brate, samo jesi li vidio da ti je otvoren prozor? Pa ti dok pušeš, ona nama izlazi kroz prozor pa ne ulazi u gume. Aha, pa jes policajac, pravo si ti, sad ću ja njega zatvrti. Thank you.